Бой начинается. Движение невозможно. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Танк уничтожен. Есть попадание. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена.